savom chanchin tunlaya kan savom huang thatubul bernia an soichu ursevas elmensis don ber anti bokte hi anni a don ber anni lai hi chuan ramsalian tak anla nilem lova thingkunga cho anjong thin hun local zela thingkunga ta leya cho anjong chhotan ta ani khovel mun sang sanga tladarin kum enga mozat aral nu chuan an chen na hmun awangte an jin kal sola wangte in an pian adang lam hret hreta atoi zongin chutia hun enga mo chen aliam nu chuan an nia tang hian ram sachi savom lam chi ni tho si pali an ron chuaka panda tremak tinai sunbear slot bear an ti tele ursas minimas an ti te hi an lo chuak le ani heng ho zong zong hi an scientific name atan ursidai an ti king achunga kan soi pali ta khi savom chi vek tho ursas minimas te ne na thatubul an ni a an je in an nalai a om chok rualin in an lo na lai le randeu na lai an nei ve theu boka chu wangin tuntuma chuan ursas minimas thabik savom pa ngai kan ti bik te hi kan thlur bing don ani ursas minimas satang hian khovela savom chi sang som panga zet an lo piang chuak to a chung zinga savom chi ruk chu tun thlengin hmu tur an la oma adang pakua vel ero an mang extinct to thung an ni hi savom dum chi black bear an ti te hi an ni a chung a chi sang sang te chu i han soi tiang asiatic black bear an ni hi fitli atanga fit ruk le in chi thum vela sang an ni theya savom te hi ding ve ur thin an ni awangin an san zong kan soi te hi an ke pani chawa an dina te ani ti kan lo hredon nia an ni hi keji somruk atanga keji zanhi dona ritpo an ni theya asia khomol pui mun sang sanga an oma mizorama kan huang te hi an ni american black bear an ni hi fitli atanga fit ruk vela sang an ni theya keji somruk vel an ni thei bok cho an hmu that chuan keji zanhi somnga dona rit te po an om ve thei north america usa canada le mexico marlam tlang rama te an tam hle sun bear savom te chi an ni a fitli atanga fit nga vela sang an ni ve thei keji somni panga atanga somruk panga te an ni thei bok southeast asia india marchaka te myanmar thailand le malaysia le indonesia vela an khosa a mizorama po hmutur a om ni in an soi slot bear savom portak an ni a kehnia an din chuan fit ruk dona sang te po an ni ve thei keji somriat atanga keji za somli vela rit an ni theya south india le a che vela an khosa deuh ber heng ba ka hian savom mang to ursas minimas achunga kan soi te thla tu ber le ursas aptasas te an om bok heng kan soi tak te hi group 1 a an da a heng ho hi savom dum chi ho hi an ni hi atlang puin thai ran nung le sa ei chi omnivorous an ni a thingkung an lon thei hle lom group 2 kan soi le tur te ai hian an te tlang pui bok group 2 an ni po hi ursas minimas tha tho ni in savom buang kan ti te le vuram savom kan ti te hi an ni a savom dum chi ho a in an no pangzok ani an ni hi an liana an ri thanel nol hle sa chau ei chi carnivorous an ni bok a chi sang te i han sei le thuak te ang polar bear savom dam lai zinga an lian ber chi an ni a kehnia an din hian fit riat atanga fit som vela sang an ni thei keji zathum somnga atanga keji za sari vela rit ni in keji za riat vela rit te po anom thei bok vurama khosachi an ni a Russia Greenland Norway le vuram then khata an cheng savom buang chi brown bear grizzly bear an ti bok an ni hi fit nga atanga fit kwa vela sang an ni theya keji za som thum atanga keji zanga somnga vela rit ni in Russian brown bear then khat chu keji zaruk bora rit te po an ni ve thei North America Russia le Europe tlangram then khata te an khosa ani heng achunga kan soi te hi he khovela la cheng ve te hi an ni savom chi hrim ursidai chung ko zinga alian ber chu South American giant swordface bear an ti te hi an ni a kehnia an din hian
fit som pakhat atanga fit som pathum vela sang an ni theya apui thling lian zual chu kg sang khat zaruk atanga kg sang khat zasari somnga zetarit an ni thei cave bear an ni po hi an lian tha hle a an din mar hian fit som pakhat le inchinga zeta sang an ni theya kg zanga atanga kg sang khat vela rit an ni thei bok savom zinga ate ber chu savom pian hmang le mel hmang nei an thla tu masaber ursas minimas te kha an ni a ketnia an dinin fitli vela sang an ni ve theya an omna azirin kg somthum atanga kg zadon po an ni ve thei bok an taksa kholam an chakdan savom te hi an inang lo hle a an len dan po a in thlau hle chu wang chuan a lian chi ho chakdan kan soibi kanga achangin mizorama kan huang chi asiatic black bear te chakdan kan zeble zeu donia an senat zong savom zinga a sena ber chu polar bear te hi an ni a sang khat zani psi vel an ni mishing senat zong hi za somruk psi vel ni in polar bear te hian alet sari zetin an sena zok ani mizoram savom hi zanga atanga zasari psi vel an ni ve bok savom dum chi black bear kan ti te senat zong hi zasari somnga atanga zariat psi vel an ni tlang pui an ben nat zong alian na chuan tharum po an nga bera polar bear ben nat zong hi a kg ang zonga kan soi chuan kg sang thum zanga atanga kg sang li zanga ang vel ani ke pui ben hi kg sang khat zariat ang vel ania ana kan ti to viau lain polar bear ben ero chu atluk lo hle mishing nena khai khinin mishing nek ben ain alet somthum velin ana a mak tak sona nek ain alet som vel zetin polar bear ben hi ana anti mizorama omchi savom ben po hi ana ve hle kg zarukatanga kg sang khat vel zet atling ve thei anat zong kg a kan soi hi heng kan soi kg te hian min delta se chu tiang vela na chu ani don tina ani an tlan chak zong savom te hi ritviawe tilo chuan an tlan ve thei fu a darkar khata kilometer somli atanga kilometer somnga velin an tlan ve thei savom zinga tlan chak ber chu grizzly bear brown bear te hi an ni a tlan thuta chuan sakorte nen in tluk thuakin darkar khata kilometer somnga atanga kilometer somruk panga velin an tlan ve thei rei ero an tlan thei lo thung an chakdan physical strength polar bear vuram savom te chakdan hi mishing hrisel thapa ngai le chakpa ngai te nena khai khinin alet som panga atanga somhni velin an chak zoka rit choi thin le chakbik strongman te nena khai khinin polar bear te hi alet nga atanga alet sari velin an chak zok bok mizoram savom kan ti te po hi an chak ve hle mishing chak thapa ngai ain alet nga velin an chaka mi chakbik kan ti te ain alet ni velin an chak bok an chak dan hi te fak thei anilawa an chazon dan te an thil ti dan atang te a ngai ruata te ani an thin rim le an mang an to pa chuan hi ai po in an la chak mai theye rim hriat na lam savom te hi khomwal ram sazinga rim hriat na chak ber an ti mau mai hetiang hian rim hriat na olfactory receptor chu i han khai khin te ang mishing hian olfactory receptor maktadoi nga atanga maktadoi rukvel aneya ui hian maktadoi za atanga maktadoi za thum vel anei bok vok hian maktadoi za thum atanga maktadoi za li vel nein savom te hian maktadoi sang khat chuang an nei hem mai an chorim hi kilometer som thum dana mi po an the thei anti an hnar afing om te rim chi sang thliar ran theina orgin chak konga ero vok hi an chung nung zok thung olfactory receptor kan ti hian boruwa ka rim leng vel lodong song tu hi ani a chumi rim chu savom te hian an the chak em a orgin ero kha boruwa ka rim leng vela khan eng rim tenge om ti hriat na hi ani ber chumi thliar ran konga chuan vok te hi an chak zok tina ani an mit hi chuna chuan mishing te ain a fia lo hreta hla hmu fia min tluk lo
zan lama ero mihring ain alet sari atanga alet riat velin an mu fia zawk ramsa te zan lama an mu fia chan chu rot sel an ti an nga wang ani tlang puya rot sel hi eng om hrim hrim mu chakna hi ani mayang chu eng chaw tak po an mita rot sel hian adong khom zung zunga mihring nena khai khinin sovom hian alet somnga zetin rot sel eng lo phom khom tu hi anga zawk ani tin ramsa te hian tape dam lucidum anti reflective membranes anti bok hi an nei tlang pui veka a hriat ol sam zawngin hei hi dar thalang ang ani a an mit chunga a oma an mita eng lut kha he reflective membranes hian dar thalanga light kan chuna a chun let reflect le ang chi khan na a thoka chu eng chun let chu mu nan an hmang le thin zana ramsa mitdere kan mu thin kha hei wang hi ani tuya chozong thin savom then khat hian nictitating membranes anti an nei boka hei hi tui chunga mithi mi lova lu theina ani mayang chu hemi mang hian tui chunga fia takin an meng thei bok rong hi chi hrang engzat nge an thliar thei chia a soi thei lova rong pawl le a hring hi fia takin an hmu theia rong pawl le rong hringa nana na chuan an soi dan takin computer tluk zetin an thliar hrang chip chiar thei an ti an ketin savom dum chi ketin seizong hi inchi khata tanga inchi hni vel ani theia vuram savom te hi inchi thum vel ni in savom buang brown bear te hi inchi li vel ani thei bok an ha savom puitling te hian ha som li pahnih an neya savom dum chi ho ngo seizong hi inchi khata tanga inchi khat le achan ve vel ni in savom lian chi ho hi inchi hni atanga inchi hni le achan ve vel ani thei he an ngo seizong hi alor chin seina ani an beng ri hriat na hriat hla thei zonga mihring ain alet ni velin ri an hre chaka mihringin 20 atanga 20,000 hertz kan hre theia savom hian 40 atanga 60,000 hertz an hre thei thung risang an hre chaka rihniam an hre chak lo deuh decibel riring le zoi chungchanga mihring benga re tak 0 decibel a po savom chuan risep sep ala hre thei an ti bok an nun phung then khat te savom te hi mal tak chi an ni a ramchin mu mal po an nei lem lo tlatna mual bik chu nei ma se chu a tlatna muala chuan a padang le anu dang po in cho an ron zong ve mai thin chi an thla dawn ero chuan a pa chuan anu chu a kop ve a mei atanga july vela anin pol tlang puya nirei lo te anin zui hnuwa anin kalsan le mai zel tin sakei le ramsa then khat te angin apa te hian anu hi an hau bur ve lem lova hetia chi an thla lai nirei lo te anin kop lai hian a hau ve a anin kalsan hnuwa ero angai sak zui to lem lo chu wangin hetia chi an thla hun lai mating season a hian anu te hi apa pahni pathumin an pol chang po a om thin savom nu te hi induced ovulator an nia hemi om zia chu apa chitel lovin anu chi a in hong in siam theilawani apa chi dong kherlo po a chi in siam chi an om le a chung chu spontaneous ovulator an ti mihring te hi spontaneous ovulator chu an ni a peichia hian apa chi dong kherlo ma se thlatin chi a in siama mi pachi adon lo chuan than thia alo chang thin hetiang induced ovulator apa chi don phota anu chi in siam hi no pana chance a thazok ni in mithiam te chuan an choi savom te hian delay implantation an ti thaya july vela anin pol hian apa chi chu anu chula a bet ngal mai lova anu chul chunga chuan aleng kwal vel ri a anu chuan thal ani huna harsana to lo nan november atangin thau a khol tana atam thei ang ber thil a eithin heti huna hian apa chi chu anu chula chuan a bet chau thin hetia apa chi chula a be fel hi chuan a thang chak hle thunga hetia a be atanga thahni vel chungin ano chu a in siam puitlinga a pui chuan a hring zui mai bok apa chi an dona tanga chutin savom te hian thasari atanga thariat vel an paya
anau tak chu thani chung chau an pai ang ani ber chu no hi pahni atanga pathum vel an nei tlang puya pali atanga paruk nei te po an om he ero akhat deuh kum khat atanga kum hmi vel apui bula anom hnu chuan anu chuan ano te chu a hnola heti laya ano te din hun hi alung chiat thlak hle apuin achom du to lova cho anin zon chop angaya mania tlatran em chu an ngam meu silova an una win ngokara an vak vai ta thin ani cho an zong du na mel malaka an tang dun boka kum khat vel zette an una wa anin zui hnuwa an tlasang ta chau thin tichuan nun bul an tran ve ta thin ani savom then khat abikin vuram le ram vota omte hi thasik alo thlen hian mutbo manga taksa choltir hibernate an nei thina hetianga an mutbo chung hian thlathum atanga thlasari chung zun le ek thirmi alovin an om thei makdeu bok chu anu te hi chitha hun mating season a chuan apa pakhat main an polo kan ti to kha khawang khan no an nei hian piang mun ni si in pasang an ni chang a om thin tin thilro puideu mai pakhat chu no an paya thalo thleng turata na thau an khol khan an no chomna turata na thau tok lo nia anin hriat chuan apachi an pai chu an ti chia in an ti top dai thei savom hian ram sadang emo mishing emo abe hian lu emo maibor emo atum tang puya hei hi an fin wang ni in an soi a hmel ma chu a khoi hian nge ti chak lo berang a khoi laya hian nge hliamila ne olsam berang ti ngai tu thena hi an pian puisa a mit le mai le rok te hi ti sanem lai le sahuat lai ti hria in atum ta chot thina ni an ti ilo ngai thla ka wangin kan loma thil ngai nom tak tak kan soi zel don nia